Ek din uggúa fuaye tilifónor duanor mazé zaiyóre, tilifón loiyóre uggúa maiyafuar héçe koól diyé. Maiyafuare hoódde, "Afá, aññí tuáñr baganor mazé ham goríyum, tuáñr baganor mazé añáre ekká soori rakíba né?" Héen zettór mazé hoiyé, afáye untún juab dedde, "Añár baganor mazé ham goríbolla aññí fua uggúa raikkí, añáttun ehón honó fuaindór zorulot nái." Héen zettór mazé hoiyé, "Afá, añáre hítar eddók beton diyó, tarforó añáre ekká rakó na." Héen zettór mazé hoiyé, "Na bái, añáttu nolagibó, añár fua zibá asé, íba añár ham gorér." Toi héen zettór mazé hoiyé, abar hoódde, "Tóile aññí tuáñr gór foriskar gorí diyum diri, tarforó añáre ekkán ham doó na." Héen zettór mazé hoiyé, maiyafuaye hoódde, "Añár baganor mazé ham goréya ze fuawa asé, é fuawa becá bicí daitto falon goré, becá bicí monozuk diyoré ham goré, añáttun ehón honó doronor fuain nolagibó." Héen zettór mazé hoiyé, fún haçi di félaiyé. Fún haçi diyoré zaibar cómot mazé fúnor duainnaye hoódde, "Ó futuinna tíya, toré ekkóta aññí ham diyum, ham hían goríbi né?" "Sasá, nolagibó, cúkuriya hoiyó de híanolla bóli." Héen hoiyóre fua híba zargói. Tarfor abar hoódde, "Ó futuinna tíya, tui de ham goríbolla becá bicí kucíc goijjíli, kintu ehón aññí ham dito saír barká tui ham goittó nosór." "Sasá, aññí ze góror mazé ham gorí, hé góror maiyafua híba, aññí hé góror malik híba, aññí hoddúr bála manúic, hoddúr ham gorír, añáre hoddúr muhábbot goré, hían forikká goríbolla bóli aññí aziya eçé onor duanor mazé aáiyoré, aññí maiyafua híballoiyóre hotá hoiyí de. Héçe zibá néki fua ham goré bóli hoór, fua híba aññí. One onor ham zodi cúndor gorí goródde óite gilé, onoré hár ekzone muhábbot goríbou. One onor ofísot mazé zodi thík bafe daitto falon goródde óite gilé, onor ofísor malike onoré deé faribóu de. One zodi onor dósor ham zodi cúndor gorí, sóiyi gorí falon goródde óite gilé, onoré ze honó maincé onoré muhábbot goríbou, onoré arekkán ham dite honó dinolla noforaibóu. Acá gorír buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.